Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Takulandirani pano pa NMS TV amene timakhala tikufotokoza kwambiri za anthu amene aliwa kumene Chisilamu kapena kuti ma new Muslims. Kaniya imene ndabwereyo pano ndionena kuti Allah subhanahu wa ta'ala kulankhula mu Qur'an kuti inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, nditu dini yona kwambiri mwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ndi Chisilamu. Choncho asilamu amene ali asilamu kale kapena kuti ma old Muslims komanso ma new Muslims, udindo wawo ndionena kuti awaphunzitse anthu amene ajoyina kumene Chisilamu. Allah subhanahu mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anafotokoza kunena kuti munthu amene waphunzira dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ndikumango ikhalira kusonyeza kuti chani sakuyiphunzitsa kwa anthu, akuti Allah subhanahu wa ta'ala siku la kiyama azakamumanga ndi cheni cha moto. Ndiye udindo umenewu uli kwa wina aliyense kuti aphunzitse dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angakhale mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam adalankhulaso kunena kuti falisani utenga wanga angakhale ili aya imodzi, angakhale uli utenga umodzi. Choncho zikutisimikizira kuti ndi udindo wa munthu wina aliyense amene ali msilamu kale au china chilichonse chimene iye akuchidziwa kuti awaphunzitse asilamu amene angolowa kumene. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi